Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so Here we are under the moonlight. I'm the one without a dry eye, 'cause you look amazing. I'm sorry for whatever I've caused. Before today I knew I felt lost, but now you're my lady. And now see me, 'cause you made me into this man. I promise I'll treasure you, girl. Needed, complete in my world. You, you're my love, my life, my beginning. And I'm just so stumped I got you. Girl, you are the piece I've been missing. Remembering now all the times I've been alone, show me the way. Let me here, let me home, right through that door, straight to you. You're my love, my life, my beginning. It's you. Someone needs to come and pinch me now. I just can't believe what I have found standing here by me, giving me the greatest gift you can, saying yes, and now our life begins, choosing you daily. So take my hand now, see me, 'cause you made me into this man. I promise I'll treasure you, girl. You're all that I've needed, complete in my world. You, you're my love, my life, my beginning. And I'm just so stumped I got you. Girl, you are the piece I've been missing. Remembering now all the times I've been alone, show me the way. Let me here, let me home, right through that door, straight to you. You're my love, my life, my beginning. It's you. I will never give up on you, girl. Treat you right every night. Make my move just for you. Wanna do this right. You, you're my love, my life, my beginning. And I'm just so stumped I got you. Girl, you are the piece I've been missing. Remembering now all the times I've been alone, show me the way. Let me here, let me home, right through that door, straight to you. You're my love, my life, my beginning. It's you. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So the sprinkle moon just in your hair, of golden starlight in your eyes, so blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be and close to you. And just like me, they long to be close to you. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Like a river flows and surely to the sea. And darling, so it goes. And some things are meant to be. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms and barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you look a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me. One, two, three, and I'll be there. And I know when I need it, I can count on you. Like four and three and two, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Do, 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 do. Do, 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 do. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, ooh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. We are under the moonlight. I'm the one without a dry eye, 'cause you look amazing. I'm sorry for whatever I've caused. Before today I knew I felt lost, but now you're my lady. So take my hand now, see me, 'cause you made me into this man. I promise I'll treasure you, girl. You're all that I've needed, completing my world. You're my love, my life, my beginning. And I'm just so stumped I got you. Girl, you are the piece I've been missing. Remembering now all the times I've been alone, show me the way. Let me hear, let me hold right through that door straight to you. You're my love, my life, my beginning. It's you. Someone needs to come and pinch me now. I just can't believe what I have found standing here by me, giving me the greatest gift you can, saying yes, and now our life begins, choosing you daily. So take my hand now, see me, 'cause you made me into this man. I promise I'll treasure you, girl. You're all that I've needed, completing my world. You're my love, my life, my beginning. And I'm just so stumped I got you. Girl, you are the piece I've been missing. Remembering now all the time You, you're my love, my life, my beginning. And I'm just so stoked I got you. Girl, you are the piece I've been missing. Remembering now all the times I've been alone. Show me the way. Show me. Let me in, let me home, right through that door, straight to you. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white today. So as long as I Ya, banci kita kundul, dua sada kursi, dua kalak sada kursi, atur jarak. Dua orang satu kursi. And from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. Siapa tadi yang belum cuci tangan, tolong cuci tangan sekarang, keluar kembali siapa yang belum cuci tangan. Biar jaga prokes. Kita laksanakan benar-benar prokes. Bagi bapak dan ibu turang senina si langa ndai cuci tangan, gelah kembali kita cuci tangan keluar untuk jaga prokes. Prokes benar-benar kita laksanakan. Kita duduk dua orang satu kursi, ujung ke ujung. Si bengket ateta ku gereja mohon cuci tangan dan wajib pakai masker. Demi kesehatan kita bersama, prokes tetap kita jalankan. Ya, jenda iundang kami kita, asakai pertua diaken, pertua diaken emeritus ras pendeta pensiun bage pe pendeta si aktif denga, si lit kita i bas gerejanta enda, mari ras kita ku ruang persikapen. Sekali nari ilehoken kami, asa kai kita pertua diaken si aktif denga, bage pe pertua diaken emeritus, pendeta pengsiun ras pendeta si aktif denga, si lit kita i bas gereja enda, mari ras kita ku ruang persikapen. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. I jenda silaksanaken me penyerahen bunga pengantin sama orang tua. Terima kasih, Ayah dan Ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru, tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Terima kasih, Ayah dan Ibu, kasih sayangmu padaku. Kundul kam orang tua. Persilakan orang tua duduk kembali. Dan enda enggo seh me kita guna pendilo ku bas kebaktin. Senina ras turang, mejuah-juah isehken kami arah Majelis Jemaat Runggun GBKP Ketaren. Man banta kerina, erkiteken kita enggo pulung i bas rumah pertoton enda. Guna bengket ku bas kebaktin pemasu-masun kekelengenta Dieta Lebe Singarimbun ras Pebi Greselia beru Tarigan. Arapen kami, gelah banci sijaga kebadian kebaktinta alu njaga ketertibenta, gelah adi asa bancina HP-ta pe si silent. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, mari radu ras kerina kita tedis. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 365, ipandu song leader ras organis. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupenangki totoku man bandu. Kukataken bujur ermekah ukurku, i bas ngaloken perkuah atendu. Enggo tangkas peratendu bas geluhku. Bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Kupuji Kam, Tuhan Dibatangku, alu rende kupuji gelarNdu. Ritahna ukurku ibahanNdu, Tuhan, ras ngaloken keleng ateNdu, Tuhan. Enggo tangkas peratendu bas geluhku. Bujur, o Bapa, malem ateku. Kebaktin pemasu-masun perjabun enda lit i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 248 ayat 1 ras 2. Si njabuken bana, ndatken pasu-pasu, bas Dibata nari, e min arapkenndu. Kata Tuhan Yesus, nggeluh ras sikalang-kalangen, sisampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci mangkusihen. Bagi Tuhan Yesus kempak perpulungen, ras badana jine enggo iberekenNa. Bage arus pe sekalak perbulangen, bas erkeleng ate kempak ndeharana. Siajar-ajaren radu ras sikalang-kalangen, sisampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci mangkusihen. Perpulungen kundul kam kerina. Gundari sidengkehken puji-pujin i bas Kor Moria Runggun Yogyakarta, ilanjutken kari puji-pujin i bas PJJ Galatia Runggun Yogyakarta. aku. Kam, Tuhan Yesus, masu-masu perjabunna. Enggo irakutndu sura-sura anakndu, la menaken perjabun si mbaru. Maka sendah ia pasu-pasu, alokenna kerina idutandu. Amin kai pe bagi si terjadi, perpadangenna la terosari. Kelengi ia, ula tadingken ia, megegehindu kinitekenna. Ntah ku ja pe pagi perdalina, tetap Kamlah banna man temanna. Jumpa tuah, jumpa pencarina, gejapkenna kemulian Dibata. Pasu-pasu perjabun enda sehkenndu, gelah sura-surana. Kamlah penalemen bas geluhna, o Yesus, Kam terang dauhna. Terpuji namamu, ya Yesus, selamanya. Atas anugerahmu dalam pemberkatan ini. Telah Kau satukan kehendak dua hati dalam menempuh hidup yang baru, menerima pernikahan suci dalam damai dan kasih-Mu, Tuhan. Walau apa pun yang kan terjadi, pernikahan ini kan abadi. Bimbinglah dia, jangan lepaskan dia, penuh damai dan saling setia, memulai kehidupan yang baru. Beri berkat dan kelimpahan-Mu, satu hati dan satu tujuan, untuk memuji, memuliakan Tuhan. Jadikan pernikahan suci ini kan kekal sampai selama-lamanya. Berjalan seturut kehendak Tuhan, berdoa dan mengucap syukur. Berdoa dan mengucap syukur. Terpuji Tuhan i bas puji-pujin Kor Moria Runggun Yogyakarta ras PJJ Galatia. Seh kita ku bas responsoria perjabun kalak Kristen. Dibata e perkeleng dingen perkuah, iberekenNa keleng ateNa man kalak si peteruh ukurna i lebe-lebe Dibata, ras si ndalanken perentah-perentahNa. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari si la terukuri manusia ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu, erkiteken persadanndu ras Kristus Yesus. Malem me atendu si pasu-pasu ras si kelengi Dibata, sebab maler me man bandu pasu-pasuna si la erkeri-kerin. Sipuji Tuhan, kita mendenden 424. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min segelala celus bas percuban. Sangap kap kalak si malem bandu e, ndatken tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, ndatken tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endesken laguta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kap kalak si malem bandu e, ndatken tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, ndatken tuah ras kesenangen pe. Sope denga si dengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam Jahwe Dibata kami, si enggo ngaturken perdalanen kegeluhen kami ku bas rancangenNdu si mehuli, si terus berkarya guna kiniulin masa depan kegeluhen kami. I bas paksa si enda Tuhan teridah alu mata kami jine, uga Tuhan ngaturken perdalinen kegeluhen anak kekelengenNdu Dieta Lebe Singarimbun ras Feby Gracilia Beru Tarigan. I ja Tuhan sue ras rancangenNdu, ipejumpaNdu anakNdu enda duana, ras i bas wari si sendah, kentisik nari, ialokenna me pasu-pasu i dur Kam nari, guna banci ia mbenaken kegeluhenna si mbaru i bas keluarga Kristus. I bas si enda Tuhan, tek kami Bapa, kerina enda labo bekas gegeh kepentaren kengasupen anakndu enda duana, tapi enda kerina pelin-pelin erkiteken perkuah ate Dibata. E maka bas paksa si enda pe, o Tuhan, i bas keriahen ukur kami, erkite-kiteken pengaturen Tuhan, karya Tuhan yang luar biasa, nandangi anakndu enda duana, ipalasken kami ka ate kami alu katandu si badia. Kuasai dage kami kerina pusuh perukuren kami, Tuhan, dingen pinggel kami, gelah ibereken kami guna megiken katandu si badia. Kemahenndu si mpeseh katandu pe, Tuhan si mengurapi, Tuhan si mbereken kepentaren, Tuhan si mbereken kuasa man kemahenndu, gelah arah kepentaren dingen kuasa si rehna i bas Kam nari, ngerana ia man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna ndengkehkenca. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan renungenta, ibuat i bas kitab 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13. Kitab 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13. Iogeken kami kata Dibata enda man banta kerina, alu judul perikop nina Keleng Ate. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asa gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong, labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, adi ernubuat masap kap, ngerana i bas erbage-bage cakap kesah, ngadi me, janah pemeteh pe masap nge, sebab pemeteh ras nubuatta labo dem, tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranaku, perukurenku, ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda, bali ras awi meremang-emang i bas cermin tembaga. Tapi pagin kerina si idah alu petala-tala pemeteh si lit i bas aku genduari, lenga dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me, bali ras pemeteh Dibata kerna aku kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Terjeng i jenda pengogenta. Shalom. Mejuah-juah. Ya. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta, erkite-kiteken kekelengenta, Dieta Lebe Singarimbun ras Feby Gracelia Beru Tarigan, sue ras rancangan Tuhan, maka bas wari si sendah alokenna me pemasu-masun i Dibata nari. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit ioge kami sada artikel si berisi curahan hati seorang istri. Ya, curahan hati seorang istri, i bas ia enggo 10 tahun menapaki usia perjabunna. Ya. E maka, i bas curahan hati itu dia berbicara mulai i bas bagaimana ia awalnya memutuskan untuk menikah. Jadi ia bercerita, i bas awalna ia untuk memutuskan untuk menikah, i bas bayangenna erjabu e bali ras cerita-cerita dongeng. Adi cerita dongeng me, awalnya bahagia, terus bahagia, akhirnya pun bahagia. Bage me ia. Jadi, pokoknya bahagialah selalu. E maka kerina indah-indah nina. E maka kenca idalanina perjabunna selaku suami dan istri, melewati hari demi hari, melewati tahun demi tahun, bulan demi bulan, lit sada kesadarenna. Kesadarenna e mekap, kepeken aku ras perbulangenku, aku dengan suamiku seperti bumi dengan langit. Ya, berbeda penglihatenna sebelum menikah dengan sesudah menjalani pernikahan. Maka nina, "Aku orangnya suka bercerita, tapi suami saya tidak suka mendengar cerita," nina. E maka bagi bumi dengan langit, nina. E maka, "Kalau saya suka kumpul-kumpul, suami saya justru tidak suka," nina. "Saya orangnya sensitif, justru suami saya orangnya ceplas-ceplos," nina. E maka, bas paksa si e, ilanjutken nande enda, ndehara enda, curhatenna enda, nina, "E maka nungkun me bas pusuhku," nina. "Setelah 10 tahun pernikahan kami, masih adakah cinta yang tersisa untuk kami?" nina. Bayangken kapndu ya, 10 tahun enggo ia erjabu. Bukannya semakin yakin, tapi justru sejalan dengan berjalannya dengan waktu, melala kal keluarga bagi curhaten diberu enda ndai. Mempertanyakan, benar tidak indah perjabun e? Ya. Benar tidak semuanya berakhir dengan bahagia? Karena sejalan dengan waktu, melewati wari-wari, melewati bulan demi bulan, banyak hal-hal yang ditemukan berbeda dengan yang dipikirkan, berbeda dengan yang diharapkan. Maka kusungkun kita lebe si pulung enda. Kuakap rata-rata si pulung enda, aku kuakap si nguda nang perjabunku ma bage, aku lenga lit 10 tahun pe. Ya. Lit nge perasanndu man kam, Moria, Mamre, orang tua kami. Justru semakin dekahna kam erjabu, semakin kam mempertanyakan, "Gua kin enda?" Lit bage perukurenndu, bagi curhaten nande ndai, bagi curhaten sekalak pernande ndai, maka justru semakin lama erjabu, justru semakin ertambah umur jabu e, semakin tuhu-tuhu kam la yakin untuk bisa bahagia. Em nina ndai bahwa nina enda labo curhaten, tapi benar-benar e ialami beberapa keluarga Kristen nina. E maka bas paksa si enda kepeken diberu enda, ibu enda menyadari bahwa berkeluarga itu nggak gampang, nggak mudah. Sebab kai? Banyak hal yang harus dikerjakan dan diperjuangkan. Tapi aminna pe bage nina ndai curhaten daripada nande enda ndai, labo ia ngadi seh je. Ya, aminna pe nina ndai, aku menemukan banyak perbedaan, aku menemukan kepribadianku seperti bumi dengan langit dengan suamiku, tapi dia tidak berhenti di situ. Aminna pe ia ndai mempertanyakan, apakah masih mungkin aku mendapatkan kebahagiaan i bas perjabunku? Dia tidak berhenti di situ. E maka i bas paksa si e nina lit sada hal yang akhirnya ikatakenna yang bisa memampuken ia untuk banci menemukan keindahan-keindahan i bas pasang surutna rumah tanggana nina, e maka nina ibuatna i bas 1 Korinti 13 ayat 13 nina. Ikatakenna lit telu hal nina, kiniteken, pengarapen, kekelengen, ras si belinna e me kap kekelengen nina. Ngatakenca maka, kalak si atena pasangan atau perumah tangga yang ingin bertahan dan menemukan keindahan-keindahan i bas rumah tanggana, dasar pertama si lebe bas ia e me kap kiniteken nina. Kiniteken e, kiniteken bagaimana aku percaya bahwa pasanganku e adalah orang yang istimewa yang Tuhan berikan. Pasanganku e adalah teman si cocok. Pasanganku e adalah tulang rusuk yang Tuhan berikan untukku. Lit keyakinan je. Ras teman geluhku e tuhu-tuhu adalah seorang yang tuhu-tuhu adalah, ia adalah spesial yang diberikan oleh Tuhan bagiku. Alang sebelum e ndengar teman-teman nge kam ma bage? Spesial nge kerina. Tapi lit kepeken lebih spesial. E maka bas paksa si enda, apakah Dieta merasa Feby adalah yang spesial yang diberikan oleh Tuhan? Dan Feby pun mengatakan, Dieta adalah orang yang spesial yang Tuhan berikan. Ue nina. Adi bage lo kam banci rubat. Ya. Kalau memang kam merasa bahwa kam adalah orang yang spesial buat pasanganndu, dan pasanganndu adalah orang yang spesial bagindu, seharusnya yang spesial yang kam akan berikan selalu. Yang terbaik yang kam selalu berikan. Kalau kam mengatakan bahwa inilah pasangan hidupku yang Tuhan berikan dan aku imani itu, aturna lo lit persirangen. Ya. Jadi, iman itu mengatakan, inilah tulang dari tulangku, daging dari dagingku. Em pemere Dibata man bangku. Si kukelengi, si kujaga, ya, ikatakan, imanku mengatakan, di antara semua wanita yang baik, engkaulah yang paling baik. Kita mengimani itu. E maka bas paksa si enda, iman itu juga bukan hanya mengatakan kita percaya, tapi iman juga mempercayakan, meyakini sesuatu itu adalah karya dan juga atas berkat Kristus dan perbuatan Kristus. E maka yakin dan percaya Dieta dengan Feby bahwa pernikahanndu adalah karena perbuatan, karena karya Kristus yang benar-benar nyata untuk kehidupanndu masa depanndu. Bahwa kam yakin dan percaya Allah lah yang berkuasa, yang menguasai kam, sehingga kam boleh dipertemukan, disatukan dalam sebuah ikatan pernikahan. Jadi, bukan iman saya mengatakan bahwa ini yang istimewa, tapi mengatakan bahwa Allah lah yang memberikan keistimewaan itu melalui pasanganku untukku, melalui aku yang istimewa buat pasanganku. Ya. Jadi, ketika kita mempercayakan diri kita di dalam tangan Yesus, maka Yesus yang berkarya, keindahan dan kebahagiaan dalam rumah tangga akan terwujud. Amin. Iya. Maka yang pertama adalah iman. Yang kedua, e me kap kai? Pengarapen. Selaku kalak si erkiniteken, kita hidup di dalam pengharapan. Adi lanai lit pengarapenta, enggo mate kita enda. Ya, kita bertahan dari pengharapan. E maka bas paksa si enda mengatakan bahwa kita ijadikan Dibata dengan penuh keterbatasan, kita dijadikan oleh Allah ada kelemahan, ada kekurangan, dan kita juga hidup dalam kerapuhan. Dengan demikian, selaku pribadi yang juga ada keterbatasan, kelemahan, kekurangan, kerapuhan, maka kita punya pengharapan, kita memiliki seseorang yang bisa melengkapi kita. Ya. Ketika kita berjumpa dengan belahan hati kita, kita punya pengharapan, inilah yang melengkapi aku. Inilah kehadirannya si banci nampati aku, sehingga aku boleh menjadi pribadi yang lebih baik dan menjadi pribadi yang lebih sempurna. Ya, itu pengharapan. Sehingga i bas artikel e selanjutna si baca kami ndai, lit sada nina video i je tentang lomba dansa dan atau lomba senam nina. Satu pasang peserta itu membuat semua penonton terharu karena mereka menunjukkan apa artinya hidup saling melengkapi. Yang laki-laki tidak punya kaki kiri, yang perempuan tidak punya kaki kanan. Tapi mereka berdua berdansa dengan sempurna, saling melengkapi. Iya, bayangkenndu kapndu. Sada sentabi la lit nahena si sebelah kiri. Sada si diberu la lit tanna si sebelah kanan. Uga kapndu erdansa. Tapi bas paksa si e, em pengarapenna bahwa yang ada menjadi pasanganku, aku berharap dia yang melengkapi hidupku. Maka kam pe dijadikan Tuhan untuk saling melengkapi. Harapan itu ada. E maka bas paksa si enda, setiap kita punya kekurangan, setiap kita punya kelebihan, tapi bersyukurlah Tuhan menempatkan kita tidak sendirian bas doni enda. Sehingga kita punya pengharapan bahwa Tuhan akan memberikan yang menyempurnakan dan yang akan benar-benar membuat saya lebih baik. Enda si peduaken. Si peteluken, nina kekelengen. E maka nina ndai, di antara si telu e, iman, pengharapan, kekelengen, si belinna kekelengen. E maka erkiniteken pe kam, adi labo lit kekelengen, nol nge nina. Erpengarapen pe kam, lo lit kekelengenndu, e pe nol nge nina. Ngatakenca, iman dan pengharapan disempurnakan di dalam kasih. Kinitekenta ras pengarapenta isempurnaken i bas Yesus Kristus yang adalah kekelengen itu sendiri. E maka bas paksa si enda, ikataken kekelengen, kasih adalah prinsip hidup orang percaya. Kasih adalah karakter sifat Yesus. Dan ketika karakter sifat Yesus dan prinsip hidup Yesus itu yang adalah kekelengen e, itu nyata di dalam rumah tanggandu, maka kam akan mengalami keindahan. Kam akan mengalami kebahagiaan. Dan ketika kasih itu benar-benar mewujud nyata i bas pernikahan, maka kebahagiaan itu melampaui waktu, bahkan melampaui kematian sekalipun. Kasih boleh melampaui waktu. Kasih boleh melampaui kematian. Enggo pe pagi mate kekelengenku e, keleng ateku e lalap bas ia. Maka bas paksa si enda, kentisik nari iucapkenndu me janji kasihndu. Kasih yang sabar, yang tidak memaksakan kehendak, dan mau menjadi pendengar yang baik. Kasih yang murah hati, kasih yang peduli terhadap pasanganndu. Kasih yang tidak cemburu, di mana hanya mau dia yang diperhatikan, tidak. Tapi kasih yang mau selalu memberikan perhatian bagi pasangannya. Kasih yang tidak memegahkan diri, di mana semua orang punya sisi baik. Sebaik-baiknya aku, lebih ada orang yang lebih baik. Jadi la ia memegahkan diri. Kasih yang selalu melakukan yang sopan, tidak kasar dan tidak pemarah. Dan kasih yang tidak mencari keuntungan, tapi bagaimana ia selalu bisa memberikan keuntungan berguna bagi pasangannya. Adi bagelah kekelengen e si jadi, me indah. Ketika kasih itu ada, maka terang itu ada. Tapi ketika kasih itu tidak ada, gelaplah kehidupan. E maka bas paksa si enda, ikataken maka kebahagiaan itu ketika kasih itu, kasih Kristus benar-benar nyata di dalam kehidupan suami dan istri. Sehingga yang spesial itu pun menjadi super spesial. Ya. Yang kurang itu pun akan menjadi lebih. Lanai inenndu e. Karena kam punya kasih di dalam kehidupanndu. Anda bukan menikah untuk menjadi berbahagia, tetapi Anda menikah untuk saling membahagiakan. E maka lakokenlah kekelengen e. Selamat menempuh hidup baru untuk Dieta Lebe Singarimbun dan Feby Gracelia Beru Tarigan. Semakin hari semakin besar kasihndu, semakin hari semakin berbahagia kam di dalam Tuhan. Selamat man bandu keluarga Singarimbun, ras keluarga Tarigan, i bas kam enggo pejabuken anak kekelengen, Tarigan Ginting, ma bage? Sentabi Tarigan Ginting, i bas kam enggo pejabuken anak, kam pe semakin hari semakin besar kasih dalam jabundu, semakin regegehna ka iketen perjabundu jadi pasu-pasu, jadi teladan man anak kekelengen. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si badia enggo idengkehken kami. Ajarindu kami nggeluh i bas kekelengen Kristus, ras keleng ate Kristus e mewarnai dan menghidupi kehidupan kami, kehidupan rumah tangga kami. Seh maka kami akan menikmati dan mendapatkan keindahan-keindahan si Tuhan enggo sikapken man kami di dalam pernikahan i bas perjabun kami. Seh maka semakin lama kami erjabu, semakin indah, semakin bersukacita, semakin bersemangat kami i bas ndalani perjabun kami. Sebab kegeluhen kami, kegeluhen si berdasarken erpalasken kekelengen Kristus si la berkesudahen e, seh maka alu bage, malem dingen meriah ukur kami, jadi terang kegeluhen jabu kami, nandangi jabu-jabu sekelewet kami. Endam pertoton kami, Bapa, iendesken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Asa bancina kita kerina iundang untuk tedis, marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina, seh me kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen. Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetepkenna i bas ukurna, ola alu pusuh jungut-jungut ntah pe bagi si terpaksa, sebab Dibata engkelengi kalak si mere alu meriah ukur. I bas kita kari nehken persembahen pengantin lebe, e maka orang tua pengantin si dilaki, e maka orang tua pengantin si diberu ku jenda, e maka kam kari arah lorong ujung, lorong ujung kam ka, kam merekenca, e maka ndarat kam arah tengah, e maka si tengah ka kari ndarat ka kam arah tengah. Mari ras kita rende, Kitab Ende-enden 471. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku arta kebayaken. Si cukup meherga la kupersembahken, sada ngenca Tuhan lit pemindangku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi berkat bas-Mu segedang geluhku. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken. Si cukup meherga la kupersembahken, sada ngenca Tuhan lit pemindangku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi berkat bas-Mu segedang geluhku. bas kita ertoto, notoken persembahenta, ertoto kita. Asa ngasup, asa gegeh kami, Tuhan, enggo ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu, i bas sebagin pemerendu si enggo ialoken kami ku tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu persembahen pengataken bujur kami enda gelah jadi bau si merim si mehuli si ngena i adepen Tuhan. Bage perikutken persembahen pengataken bujur kami enda ipersembahken kami diri kami pribadi lepas pribadi man bandu. Jadikenlah diri kami jadi persembahen si nggeluh, arah diri kami reh belangna beritandu si meriah. Kiniliten si tading denga i bas kami pe, Tuhan, pasu-pasundu, dingen iberekenndu kepentaren man kami guna menatalayankenca, gelah kerina enda banci jadi kemalemen ate keriahen, la terjeng man kami, tapi pe man teman kami manusia. Endam persembahen kami, Tuhan, endesken kami ku bas tan keleng atendu. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. E maka mari ras kita rende Kitab Ende-enden 203 ayat 1. Mari sibegiken erti palas ras tujun perjabun kalak Kristen. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. Ambah si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Yesus sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Yesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Yesus, "Lenga kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu? Jenari nina si nepasa e, 'Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada.' E maka, lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia. Bage kap kata Dibata kempak si dilaki, kam si dilaki. Atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian, bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat bagi ngayamken buk, make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si ni bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana, ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling. Tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai ibahan kam, gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage, enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu gelah pegancih-gancih kam duana, melasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si salamen. Aku, si Dieta lebe Singarimbun, muat kam, Feby Gracelia beru Tarigan, jadi ndeharangku. Aku erpadan tetap ngaloken kam subuk paksa senang ntah pe susah, subuk paksa sehat ntah pe sakit, subuk paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan tetap njagai kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Aku, si Feby Gracelia beru Tarigan, muat kam, si Dieta lebe Singarimbun, jadi perbulangenku. Aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk paksa senang ntah pe susah, subuk paksa sehat ntah pe sakit, subuk paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan tetap njagai kebadian perjabunta seh Dibata nirangkenca alu kematen. Erjimpuh dage kam duana. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siar Dibata sinasar i babondu, janah melias atena. Pasu-pasu Tuhan Dibatandu, o kam si lempo, kam si terserah. Bahanlah Tuhan Yesus man temuendu, la sura-sura si mehulisa. Bere ia min si jujurken jabundu, gegeh ras ukur pe ras perate. La kekelengen i bas kam pekepan, la dosa pe sani aku mate. Meriah kali akap orang tua, adi anakna ikut ajar e. Malem ukur si masui lupa, Ilah juruken lagu anak e. Sanapna adi Tuhan si perkuah, perbahan rusur ras dahin e. Ipasu-pasu Tuhan dame tua, Mari ras kita ertoto notoken jabu si mbaru, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Pemasu-masuNdu nandangi anak kekelengenndu Dieta Lebe Singarimbun, ras Febi Gracelia beru Tarigan enggo ialoken anakndu enda duana. Tuhan, Kam dage si masu-masu jabu si mbaru enda. Tetap ersada arihna si keleng-kelengen si ajar-ajaren ia i bas jabuna. Ras pe tek kami, Bapa, Tuhan si berotoritas, si erkuasa, i bas pusuh ras perukurenna dingen pe i bas jabuna. Seh maka alu bage, Tuhan, ngasup ia saling menerima, saling menghargai, ngasup ia saling menghormati i bas perdalinen perjabunna. Ras erkiteken keleng ate Kristus, ngasup ia, Tuhan, tetap nggeluhken padan si enggo ipadankenna i lebe-lebe Dibata. Seh maka alu bage, Tuhan, malem atena, cawir perjabunna, terpuji gelar Tuhan i tengah-tengah kegeluhen perjabunna. Pasu-pasu anakndu enda duana, Tuhan. I ja pa pe ia pagi ringan, pendahin usahana Tuhan si masu-masusa. Ras pe tetap ia jadi Mamre, jadi Moria, jadi anggota ngawan ni perpulungen si tutus i bas ngikuti persekutuan bersama dengan Tuhan. Gelah alu bage Bapa reh tambahna ka pemetehna guna banci ndalani wari-wari kegeluhen perjabunna. Tole pe Tuhan ertoto kami, Tuhan si pejumpaken tuah anak dilaki ras diberu ku tengah-tengah jabuna, gelah arah si e nambahi keriahenna, nambahi kesangapenna, nambahi tuhu-tuhu kal sura-surana guna erbahan yang terbaik selalu untuk Tuhan. E maka iendesken kami jabu si mbaru enda, Tuhan, ku bas tan keleng atendu. Tek kami, Tuhan, ikawalindu, ibentengindu ia, seh maka tetap bertahan paguh megegeh jabu enda, Tuhan. Endam pertoton kami, Tuhan. Iendesken kami jabu si mbaru enda ku bas tan keleng atendu. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Cincin tanda perpadanan enggo ipake ku jarindu. Si inget pedah Dibata si mereken ketuahen bandu. Cincin tanda perpadanan enggo ipake ku jarindu. Si inget pedah Dibata si mereken ketuahen bandu. Dibata sumul pengarapen, ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Amin. Erkite-kiteken kekelengenta enggo ngaloken pemasu-masun i Dibata nari, e maka iendeskenna pujin pengataken bujurna man Tuhan, arah nehken persembahen pujinna i bas duetna. Enda aku, Tuhan, enggo iajarindu aku kekelengen, gelah kukelengi ndeharangku si niberekenndu. Enda aku, Tuhan, enggo iajarindu aku kekelengen, gelah kukelengi perbulangenku si niberekenndu. Dudurkenndu tanndu, Bapa, pasu-pasu kami. Simpar la min jujurenndu, la kal kami leka ras Kam. Keleng ateku man bandu. Mehamat aku man bandu, rasa lalap serasa lalap. Adi lit pagi salahku, ntah lit pagi lepakku, sialemen ras siajaren. Sialemen ras siajaren. Ateku man bandu. Mehamat aku man bandu. Rasa lalap serasa lalap. Lit pagi salahku. Ntah lit pagi lepakku, sialemen ras siajaren. Sialemen ras siajaren. Terpuji Tuhan i bas persembahan pujin i bas pengantin nari. Gundari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 450, ayat 1 seh 4 kari si endeken. Si pemena kari pengantin, orang tua si dilaki, orang tua si diberu, e maka arah lorong ujung kari lebe, e maka si peduaken arah ujung, arah lorong si tengah kari. Endesken kami man bandu, sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min kalak si tadingi bas kami, ajarindu dage kami nehken perbahan bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min kalak si tadingi bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Kerina jine si aloken, erta ras pe kinilinta, sada bagin si uliken, asa si enggo sikapken. Pasu-pasundu min kalak si tadingi bas kami, ajarindu dage kami. ras kita ertoto. Ernoli-noli kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, sebab keleng atendu ras lias ras perkuah atendu tetap nemani dingen kawali kami. Rikut pe Tuhan tetap si mereken keriahen ras kemalemen ate man kami kerina. Enggo ka ndai ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu, pasu-pasu persembahen pengataken bujur kami enda, gelah banci erguna-guna pebelangken beritandu si meriah. Si tading denga i bas kami pe tetap ipindoken kami kepentaren si rehna i bas Kam nari guna banci ipakeken kami bagi si ngena atendu. Tuhan, ertoto kami nandangi kekelengenndu, e mekap Dieta Lebe Singarimbun ras Feby Gracelia Beru Tarigan. Tuhan tetap si njaga si ngkawali jabu si mbaru enda, ras pe ndatken kemalemen ate keriahen si rehna bas Kam nari, katawari paksa pe ia i bas nggeluhken kegeluhen perjabunna. Bage pe orang tua anakndu enda duana, tetap berekenndu kesehaten, kejuah-juahen, cawir ia metua, ras pe malem dingen meriah ukurna katawari paksa pe, icukupken Tuhan kerina ka si perlukenna, bage pe ngasup ia jadi orang tua, si banci jadi keriahen, si banci jadi teladan, nandangi kerina anak si enggo ipelimikenndu i tengah-tengah jabuna. Rikut pe, o Tuhan, Kam tetap si njayem kegeluhen orang tua anakndu enda duana, gelah tetap lit i bas keleng atendu, gelah tetap lit i bas kinirsadan ras Kristus, seh maka alu bage, Tuhan, katawari paksa pe ngasup ia ngataken bujur man Tuhan. Bage pe ertoto kami, Tuhan, i bas paksa si enda, nandangi GBKP Runggun Ketaren, si enggo ermeriah ukur guna ngelai i bas kebaktin pemasu-masun anak kekelengenndu enda. Pasu-pasu kerina anak-anakndu i bas GBKP Runggun Ketaren, malem dingen meriah ukurna, sehat mejuah-juah ia. Terkhususna nandangi kerina anak-anakndu PJJ Sektor 20, si i ja i bas wari si sendah, kerina serayanndu rikut ras jemaat Tuhan si jadi jabu kundulen. Tuhan dage si masu-masu ia kerina, simpar pemerendu ku tengah-tengah kegeluhenna, ras reh ngasupna ia guna tetap mereken dirina, guna banci ipakekenndu jadi perberita si meriah. Bage pe ertoto kami nandangi GBKP Runggun Yogyakarta, GBKP Runggun Gunung Stember, Tuhan. Pasu-pasu duana runggun enda, Bapa, sehat-sehat, mejuah-juah kerina ngawani perpulungenndu rikut ras serayan Tuhan. I bas kerina pelayanenna pe semakin luar biasa, malem dingen meriah ukurna, dingen katawari paksa pe ia ngasup mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe kami kerina si pulung i bas paksa si enda pe, pasu-pasu kegeluhen kami, jabu kami, tek kami Tuhan, adi Tuhan ras kami, adi Tuhan jadi teman kami, bah kerina perbeben persoalen pergumulen kami, banci italuken kami, erkiteken kuasa ras gegeh si rehna i bas Kam nari. Rikut pe, o Tuhan, i bas paksa si enda, Bapa, ertoto kami nandangi peradaten perjabun anak kekelengenndu, si ibahan i bas wari pepagi pe mindo kal kami campur tangan Tuhan. Kerina pagi erdalan alu mehuli terpuji gelarndu, kerina anak-anakndu si i bas paksa wari pepagi bas peradaten perjabun anakndu enda, si ertanggung jawab guna ngaturken acara pe, tuhu-tuhu kari idalankenna alu mehuli, erlayas, erturih, rikut pe tuhu-tuhu kari Bapa, arah kerina anak-anakndu enda pe maba kemalemen ate kesaksin i tengah-tengah kegeluhenna pe Bapa. E maka kerina anak-anakndu si iundang pe menahang langkahna guna radu ras kami petunggungken, ras pe radu ras kami mereken kata nasehat si banci pegegehi jabu si mbaru enda. Enda me pertoton kami, Bapa, iendesken kami, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo jadi Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Asa bancina kita kerina iundang untuk tedis, mari seh kita ku bas responsoria nehken sura-sura Dibata i bas perdalinen perjabun. Patuhlah kam sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Tuhan. Nina Tuhan Yesus, "Adi kam tetap i bas Aku janah katangKu tetap nggeluh i bas kam, banci ipindondu kai pe atendu, janah ialokenndu me kai si ipindondu e." Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si ngikutken kerina perentah-perentahNa. Amin. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 374 ayat 1 ras 2. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengandasanku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si erlege ate man bandu. Kugelem ras parandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku Tuhan, ras kerina isi jabuku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem ras parandu, kusembah Kam i bas geluhku. Mari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Life has begun from this moment. You are the one right beside you. It's where I belong from this moment on. From this moment, I have been placed. Shalom, senina turang, acara kerna pemasu-masun enggo dung aru erlayas janah bujur ninta man Tuhan. E maka siterusken me enda ku acara poto-poto. Jadi, perlebe poto pengantin ras pendeta. Mari, pendeta, poto kam ras pengantin. Ya, aturkenndu tukang poto ras tukang syuting, uga maka mejile, sebab enda baba kami enda ku Yogyakarta. I'll pray you'll be your eyes and watch us. Mohon ula tutupi dalan, ula tutupi dalan, Pin. Jalan, kasih jalan. And help us to be wise in times when we don't know. Let this be your prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. Sekali bersiap-siap kita, asakai pertua diaken, pertua diaken emeritus, ras pendeta pensiun bage pe pendeta si aktif denga, si lit i bas gereja enda, ras kita sekali ras pengantin berfoto. Bersiap-siap kita, gelah cepat, ula buang waktu. Ayo, gundari pendeta, pendeta pensiun, pertua diaken, pertua diaken emeritus, i ja pa nari pe kita. Mari sekalian kita foto ras pengantin. When shadows fill our day, lead us to a place, guide us with your grace. Give us hope for we be saved. Simbolo di pace, di fraternità. We ask that life be kind and watch us from above. We hope each soul we find another soul to love. Let this be, let this be your prayer. Just like every child need to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we Je maka man banta sektor 20. Asa bacina si lit kita i gereja enda, mari Moria sektor 20. Berfoto sama pengantin. Nggak tertarik. Nggak.